Fazla söylenen. Маған досым көппе десем көп терем. Көп дегенім бір сен ғана ақ берем. Сен батылсың, сен батылсың сенімен. Өмір жолын ойнап жүріп өткерем. Мұқтыларын өзі мендей болсын деп. Ола алмаса үші күйіп өлсін деп. Өскенім де бер, кенес бердің ер болсан, ең алдымен өзінді өзім менсінбе. Жек көретін жігітімнен сенгені, талқан болып рухани өлгені. Қарап тұрып көлгенімде сөйлетпей, қып қызыл ғып сойып салын сен мені. Күнілімнен шығармайтын бір елі, ғұмыр бойы болады тірегім. Маған шын дос іздеуден, хам табудан, танбайсынау, талмайсынау жүрегім.